na komana tata mwana pe limo santo ba tata pe ba mama na bino moto bazali kolanda ba préparatif to milulu ya centenaire ya 2018 oyo kosalema na mboka Luanda awa na mokili ya Angola. Papa azali ko continuer ko sala ba tourner na ye na Italy mobilisation et loko moko biso tozali ko meka kolanda papa ezali passé na kotelaka oyo basala papa na mokili ya Angola. Il a été rejeté, il a été banni, il a été humilié na miso ya batunyoso le lobo mona musala papa zali ko sala. Donc le lobo par exemple tozali awa na paroisse ya Mayanga na Italy retour na bantisane o zali ko sala na Italy préparation to ba préparatif ya mululu ya centenaire. Papa azali ko continuer ko sala tango akomi awa ayoki discours to mekaki ko tuna mituna lobi likamba ko kamwa ezali te pambate ezali kaka na continuité ya makambo oyo papa mfuma longo papa kulutu papa mfuma manza balekela kibiso na Italy construction et l'église ndenge amoni ba site oyo epesie de susu makanisi makasi mais lelo papa azali ko na minute tozolo banabino papa azali ko continuer ko kongola mike mike na bandeko ya paroisse oyo ezali ko recevoir bandeko oyo bautaki na Mayanga oyo tozali na samba ndenge bomoni ba pesi bienvenue na papa metoko pusana na bandeko ya Mayanga pote toyeba ndenge nini bazali komona retour oyo porque vosse tena vosa casa mais agora o que é o jogo esse Real contra Barça o que essa aqui é Real Madrid aqui é Cristiano Ronaldo nós viemos aqui a nossa casa vamos pisar a Mayanga não não a Mayanga nunca teve medo. A Mayanga nunca teve medo porque esses foram criados na Mayanga. São filhos da Mayanga. Sim, nós somos as mães deles. Não temos medo. Isso aqui é Real Madrid. Aqui é Cristiano Ronaldo. Nós viemos aqui à nossa casa. Vamos pisar a Mayanga. Ai, nós não temos medo. Vamos ganhar. Vamos lutar para nós ganhar. Na casa de... Na casa dele, nós vamos lhe bater. Não, a estratégia, a situação está bem controlada. Mayanga é um município com muita estratégia. Apesar deles estarem em casa, mas vão mesmo cair. Ah, que tu não é fraqueza com o papa. Tu não caga um gui. Caria tu assim, Mayanga, Angola, Gazu, Yumanga. Batongo kato sala kana bango bango mais motivation est ya sika di batonyo so bazui. Je suis un semeur, quand je passe je repasse, je vois qu'est-ce que j'ai semé produit des fruits. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra, verra.
Nzambi papa fuma longo matondo ya matondo tuvutola konge tata Simon Kimbangu mfumu wetu Yesu Kristu muande vela Nzambi tata tuvutola matondo konge kari mafangiri muna betu manene betu kumbanza samba koluke kingi tuvingilanga mpapa tata tata unu kiaki usilo Nzambi lungene kiempila matondo tulenda vutola konge Nzambi mfungu tulendo muande vela Nzambi Nzambi yetu lweka kumbanza samba Papa, bundweka kumbanza samba betu fufu tusirifo mawoso nama kutufanga ngampasi tuko mwunu kiaki ebu mpia. Tata, yambula salu kiaki ya salama, yambula wanunuva. Ngiatu kule purukada membani vana moku mentu yekala yikala tutuasa bosu muna uize lenu kebeno batatu bandongu. Mungu mwase ye muana ye muanda vere tulombi langa mawoso. Amen. A casa em vão trabalha os que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade em vão viesia e os que nela. Inútil vos será levantar de madrugada. De dores, pois assim dá ele os seus amados o sono. Papá Kisolokele Kiangani Polo, chefe espiritual adjunto da Igreja Kimbanguista, encarregado de Angola. Papá Polo, nesta vossa visita, o povo da Samba deseja-vos boas-vindas, ansiando que esta visita, que tem lugar no momento em que entramos oficialmente, desde o mês de março deste ano, no programa sobre a preparação do centenário de 2018, vem fortalecer a nossa esperança e rejuvenescimento para a nossa fé fraca e esvaziada. O sangue do Papá Simão Kimbangu pela terceira vez, cuja primeira visita foi efetuada em julho de 2000 pela sua grandeza, Papá Kisolokele Kiangenda José. A segunda, ocorrida em agosto de 2001, pela sua grandeza, Papá Kisolokele Kiangani Paul, na paróquia do Morro Bento II.
Neste momento em que os nossos corações estão cheios de alegria, na palavra que queremos dirigir ao Papa, não cabem todas as intenções e emoções, todas as evocações e agradecimentos. Que as circunstâncias deste dia e deste acontecimento tão ímpar nos provocam. Papá, desde o vosso regresso a Angola em 2014 até a data atual, os cristãos da Samba têm manifestado ardente desejo da vossa presença neste distrito, mas parecia um sonho. Hoje, finalmente, esta esplêndida dádiva de Deus tornou-se uma realidade. Para terminar, os cristãos da Samba têm a honra de entregar ao Papá as chaves desta pequena e pobre casa para o vosso repouso, cujo projeto arquitetônico para sua construção pertence a um jovem arquiteto, Papá Alexandre Sampela, filho deste município. A obra teve início em julho de 2015, com um período de execução de aproximadamente 6 meses. Este terreno, com 60 vezes 34,50 metros quadrados, foi oferecido à igreja em 1989 pelo casal Papá Martins Antônio e a Mamá Rosa Panzo, igualmente filhos deste município, pois que antes os cultos eram realizados no quintal da residência do referido casal. Quanto à implementação da igreja quimbanguista neste bairro, o primeiro núcleo foi organizado pela diaconisa Bibiana Mariquinha Afonso. A abertura oficial da igreja foi feita pelo reverendo Bernardo Coutinho, então pastor municipal da manhã. Nesse mesmo ano, 11 anos mais tarde, aos 27 de julho de 2000, sua grandeza, Papá Quisoloquele de Angueta José, inaugurava esta paróquia com um peito humano. Papá, nesta vossa vinda ao município da Samba, suplicamos humildemente que haja mais união entre todos os cristãos da Samba e pedimos também que os jovens se casem e tenham emprego. Isso é que pedimos ao Papá. Mais uma vez, Papá, seja bem-vindo ao município da Samba, na paróquia do Morro Bento I. Muito obrigada. Una zola kuben batatu banlongo se yemwana yemwanda velela. Nzambi eto tuvuti difunda matondo kuben batatu banlongo budiena volutulungi si diambu didi. Monso buwi di mukanda vumumvovu mabana vapo diambu di kwan ntamba di tukidi. Kanzinge ivo konso diambu yentangwani. Kosong tangu pedi ambu dianti. Bobo lungi si dio tuvote di funer matondo ko ben batatu an longo. Luwe di mumvovu miao, bana bako bakubi gidinzo yo mukuma kia ben batatu an longo, luvundi langa. Unanza ambieto, beto sinsu kakatu banga, kasi tu lombe lo kwa benu, lwa zibulanzo yo yo, lwa sakumuna yo. Mpasu mpeve ya benu ya siki la kukumvimba. Bana benu, ye mpasi za uzato, ye mpasi za mwanda babaka ngalusadusu. Vuvu ketu mvimba kwa benu batatu, kienina. Unabika lwa siki la mu vinga kiki, vumu paruke yi, vumu munisipi ya Same ya mvimba. Unazola kwa benu batatu wanlongo, seye mwane mwanda vela tulumlama. Onsono, amen.
Allô papa, vos impressions comme d'habitude? C'est une belle petite maison, c'est vrai. C'est bien pour se reposer. C'est une manifestation de foi et ça nous touche profondément. Vous avez suivi attentivement le discours, vous étiez très touché dans le discours. Nandenge Bazula Kilupangu, Nandenge Papa José Yaki, qu'est-ce qui vous a plus touché? Ben, moi je pense que tout ce qui s'est fait aujourd'hui, que nous réalisons, a déjà été prévu. Donc ce n'est pas une surprise pour moi. Mais le bon Dieu nous met à l'épreuve. C'est vrai, pour réaliser sa volonté. Je pense que c'est ça qui est plus important. Quand vous êtes choisi pour réaliser la volonté de Dieu, c'est vrai, c'est une bénédiction, c'est une grâce. Papa, mes colonies sont aux Hollanda. Depuis maman Nelly a tiré un petit peu, coup sur coup, événement Ezoya, Makambo Ezoya, Moussala Pé Zaliko Salema. Pe mawana bino zali ko longa mo kepe bozana kacha musala toujours depuis mama tika ke biso ya solo programme on c'est vrai to lazaki ya ngoka na sanza o ya tika ke biso c'est que to telema ki moke pona ko pesa lukumu na misala na ye na tangunyo so zala ki na biso na mawa pe na nzoto zali na ngo pona ko bungisa ya ya na biso ya mokolo boye. Mais nous avons le travail, le travail. Tant que nous l'équipe, période douane, nous continuons. Donc, nous allons dans 4 programmes, il y a Bobon, il y a Centenaire, nous allons là. Parce que ça tourne, nous avons ça les ans dans des significations. Dans la cas, il y a le bosson qui a diminué, ce que nous avons dit, c'est que nous avons dit, il y a le bosson qui a été plus important. Il y a mis balé qu'on profite dans tant que nous sommes dans la zone de tout la bandibi. Tout ça l'appelle moi Moussala pour na Moussala et tout ça bon ça pour na centenaire et qu'en est. Donc mon signification mis balé wana et ça qu'on permet en gana que nous comme on a bandibi c'est que bah vendre car et puis bon moni et c'est un bango basali qu'on like ça pour na comme on a biso na banza y a un mot de l'équipe monnaie pour n'engager. Nous espérons que papa a récupéré sa position tel que la va contaminer et tout mona namboko yo. Croyons qu'il est à Kakwaku, croyons qu'il est à Golf, papa est à Aoua, discrètement, parce que l'accessible au niveau des transports aussi, c'est facile. Je pense que c'est Salama. Eko Salama, parce que, bango basali et loko yo pambate. S'occupe, papa est vanda wate. Moni mokolo mususu, balamususu vandia, balamususu, même moi week-end, même moi mikolo mi balé. C'est toujours possible. Tous avaient un centenaire, ils allaient couya ou bande de couya. Malamusu, ce que c'est que ils allaient mobile, malamusu pour un intérêt tout bala ou famille, ils ont monnaie. Donc maintenant qu'on est sur un peu dans un salaire comme moi, recensement, organisation, tout ça là. Ils ont maintenant qu'on a besoin. Au moins, tous à cause de la société que tu vois, tu as pas et tu es pas à battre musu, ils ont maintenant qu'on va tourner le bus. En pocas palavras, papa, quelles sont les tuas impressions sur la récession de ce grand pauvre de Samba? Je pense que ce que vous dites, nos collègues de lingua lingala, est la même. C'est vrai. Non, c'est ma surprise, parce que je savais que construire une casa ici, magie, par la verre est différente. Vérité. Surtout, que la ronde que tu as fait a deux significations. Verdade. La première est vir visiter nos filles, à onde ils morent, à onde ils rezent, un papa Simon Kimbao. Et la seconde signification est profiter de ma présence pour travailler avec eux. Duvido d'appui que nous tous sommes à dare pour la réalisation des œuvres qui est prévu par ce grand événement que nous tous sommes espérés. Obrigado.
Mayanga vai defender a sua vitória e Samba vai lutar para anular essa vitória. E por isso, vamos agora nos preparar para cumprimentar o nosso pai. Papá, oiê! Oiê! Papá, oiê! Oiê! Papá, oiê! Oiê! Eta Tanzambie! Emfumo Yiswe! Eta Tamwanda! Do pai, do filho e do Espírito Santo, Kimbangi Soye. Kimbangi Soye. Kimbangi Soye. Samba wo. Mayanga wo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É uno é. Faki oye. Oye. Faki oye. Oye. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Meus pais e minhas mamás, muito obrigado pela vossa excelente recepção.
Muito obrigado por nos receber hoje na vossa bonita paróquia. É verdade, para mim é a primeira vez, porque já foi uma vez, como nós todos ouvimos na mensagem, na paróquia de Murbeto 1, é 2, desculpa. Aqui é a primeira vez, mas estou muito, muito surpreendido de ver que essa paróquia mesmo num bairro bem urbanizado, um bairro moderno. É verdade, isso é um ponto muito positivo para nossos filhos de Samba, sobretudo de Murbeto. Na mensagem esqueceram uma coisa, já foi no município de Samba também, na nossa paróquia. Não indicaram isso, porque estamos a visitar o município do Samba. Hoje, para mim, eu penso é a terceira vez que estou a pisar o município do Samba. Duas vezes no Murbeto, 1 e 2, e uma vez lá na nossa sede do município, na Samba. Muito obrigado. Hoje, nossa mensagem vai ser bem limitada. Ontem, papá falou muito na igreja. Queria agradecer também pela bonita, pequena residência que vocês fizeram para nós descansar um bocado. Samba, uiê! É verdade. Com uma cozinha americana, é verdade. É verdade, gostei muito. Gostei muito. Então, aquele 12 municípios são especialistas de fazer casas bonitas, né? Porque Mayanga também fez uma casa muito bonita, é verdade. Mayanga, uiê! Mas hoje, como é dia da Samba, é aquela Samba, eu já prometi até. Quando tu a responder nas perguntas do jornalista, como na nossa igreja nunca fizemos uma coisa por acaso, nunca. Deus está sempre atrás. Tu a refletir agora que estão a me dar perguntas lá no jornalista, eu disse, mas vamos receber muita gente no centenário, sobretudo a nível da família. Mesmo a grande residência que nós estamos a construir lá, com os anexos, eu penso que não vamos chegar. Então, já comecei a refletir sobre essas pequenas casas, Mayanga, que, os bairros que são facilmente acessíveis, para vir meter lá os cunhados, os sogros, as sogras, tudo isso. Quero dizer, todos os membros da família Santa, os sobrinhos, sobrinhas, já começaram a refletir. É Samba que me deu essa ideia. Aqui, você mete lá duas pessoas, três ou quatro, são independentes, com aquela pequena cozinha americana. Estão a comer aqui, a cozinhar, a fazer tudo. Tá ver Kimbangisuye. Samba também tem serviço de protocolo. Quero dizer, a organização está já. Isso não vamos sofrer de nada. Então você lá na Samba tem que cuidar desse grupo que estão mandando lá. Comida dele. Eu não vou ligar mais nada. Tá ver? Na nossa igreja não tem nada feito pela casa. Isso é uma lição. É verdade, é por isso. Muito obrigado
nossos filhos, nossas filhas do samba, pela essa iniciativa. É verdade, vosso quintal, num bairro assim, numa zona residencial. É verdade. Quando vamos acabar o centenário, vou começar a ver as paróquias. Eu sou terrível. Geralmente, quando vocês estão a constatar, quando eu disse uma coisa, eu vou fazer isso. É verdade. Pode levar tempo que vai levar, mas vou fazer. Porque depois vou tomar conta das paróquias. Eu sou muito, muito ciumento. Casa do Papa Simão Guimbau, num bairro assim residencial. Eu sei que com nossos meios limitados já estamos a fazer muito. Mas vamos escolher alguns lugares que toda a igreja vai apoiar para melhorar. Vamos fazer muitas coisas. É verdade, nesse bairro, quando alguém abre a porta, é paróquia Guimbau. Sim, senhor, sim, senhor. Eu sei como nós somos, mas para aquilo que já fez nossos filhos de samba, com o número que eles têm, com pouco meio, se desculpa, nós dizemos também, sim, senhor, é isso, hein? Samba, sim, senhor, sim, senhor. Mas vamos melhorar ainda, porque é o bairro onde tem todas as casas bonitas. Tata. Então, casa do Papa Simão Guimbau também, aqui onde somos, deve ser. Não vão entender, hein? Aqui no chão, quando alguém entra, deve tirar um bocado, tudo. Vamos melhorar. Porque gostei muito disso. Igreja está a crescer. Nos dias vindouros vamos ver qual é a importância desse tipo das paróquias. Estou a ver no caminho, estou a refletir. Hoje, é Papa Simão Guimbau, com mesmo a mensagem que eu vi aqui, são terrenos que seus filhos dêem a ele. Está vendo aquela riqueza que nós temos na nossa igreja? Se não vou começar a desenvolver as coisas, estou já muito nos pensamentos. Mas hoje, como é dia do trabalho, porque a ronda do Papa tem duas significações. A primeira, e isso é mais importante para mim, é visitar nossos filhos, nossas filhas. Onde eles rezam, como eu prometi. Vou. É a vez. Gostei muito dessa paróquia. É verdade. Gostei muito. Gostei muito. Programa especial para essa paróquia. Isso deve ser imagem. Imagem do Papa Simão Guimbau nesse tipo dos bairros. Vamos conversar. Quem é o papa responsável dessa comuna, dessa paróquia? Mas a paróquia sede de samba é mesmo ali? É mesmo ali? Aonde eu fui, tá bem? Mas quem dirige essa paróquia? Adjunto da samba? Então, papá pastor, nós todos vamos sentar com o colégio. A visão do papai é muito longa, sabe onde é? Esse tipo das paróquias, vamos fazer uma coisa. Vou vous dizer depois, isso é segredo para papá e filho dele da samba. Você maianga não ouve. Samba, é verdade, gostei muito, é por isso vamos dar uma imagem. Muito obrigado, felicitações, tem que cuidar bem dessa paróquia, tá bem?
Tem algumas coisas, depois vamos conversar. Como hoje é dia do trabalho. Felicitação Samba, na Mayanga. Em termos da população, me parece que é igual, né? Samba é só muito mais? Mayanga é mais. Sim, sim, eu sei. Estou a falar de hoje mesmo. Me parece assim, Mayanga também subiu um bocado muito, hein? Hein? Samba, uou! Ndeno vanda kwa, ndeno vanda kwa. Mayanga, uou! Hoje vamos ver. Papa Santo já falou. Papa Santo já falou. Cuidado, Papa Santo. Não falo muito rápido. Cuidado, meu pai. Papa Samba já falou. Papa Santo disse que hoje é dia da vingança de Samba. É assim, Mayanga? Mayanga, uou! Bau, bau, vê! Mayanga, oiê! Todos ouviram a mensagem do papá ontem. Eu disse: perde duas vezes, tá? Eliminado. Quer dizer, Samba vai ser eliminado hoje mesmo. Samba, uou! Samba, uou! Se Samba tenta de vous bater na vossa casa, eu vou chorar. Eu, as minhas lágrimas estão um dia muito sensível. Se Samba perde hoje, papai vai chorar aqui. Samba, uou! Bamba, vê! Ai, então... Mambo Manato Kidi, em termos da motivação, estamos a ver. Quero agradecer também, isso também é uma prova, suplementar, que às vezes é trabalho que anda nos impedir, porque hoje praticamente vi todos os responsáveis dos grupos, coro e movimento acompanhar o papá. Muitos pastores, quero agradecer a todos pelo seu acompanhamento. É muito importante o movimento e associações acompanham o papá nesse tipo de dislocação. Porque isso entra num programa quadro da projeção do futuro da igreja. É muito importante. Muito obrigado, quero dizer a eles, uma vez mais no Faki também, e a nossos filhos de Samba pela recessão. Que Deus vos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos agradecer a mensagem do nosso Pai. Até as profecias do futuro sobre a Samba. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Thank you.
Kimbagisoye. Sambaja Naïda. Quand nous nous formons sur nos mayanga, fais et tremere mayanga. Et tant aujourd'hui, mayanga vient nous terrer, nous vient 20 mètres pour nous battre. Papa Kero, pas Zoro. Pas Zoro, du samba ou du mayanga. Du samba. Thank you.
Thank you.
Mayanga war. Praticamente já empatava. A diferença era de 125. Aqui tem 122 já. Mayanga war. 20 mil pontos. Mayanga war. Samba da Maye.
Comme on a tata, moi on appelle mon santo, batata, peba maman, nabino moto bazali kolanda, ba préparatif to milulu ya centenaire ya 2018 au Yerusalem na mboka Luanda awa na mokilia Angola. Papa azali ko continuer ko sala ba tourner na ye na o Italie mobilisation. Et logo moko biso to zali ko meka kolanda papa ezali passé. Na ko telaka oyo ba sala papa na mokilia Angola. Il a été rejeté, il a été banni, il a été humilié na miso ya batunyo so lelo bomona musala papa zali ko sala. Donc lelo par exemple to zali awa na paroisse ya Mayanga na o Italie retour na bantisane o zali ko sala na o Italie préparation to ba préparatif ya mululu ya centenaire. Papa azali ko continuer ko sala tango akomi awa ayoki discours to mekaki ko tuna imituna lobi likamba ko kamo ezali te pambate. Et Zali Kaka, na continuité, il y a Makambo Oyo, Papa Mfumalongo, Papa Kuloutou, Papa Mfumamanza, Balakela qui sont en Italie, construction et l'église. Nenge Amoni, site Oyo, et Pessier de Soussou, Makanisi, Makasi. Mais Lelo, Papa Zaliko, na minute Tozo, le Banabino, Papa Azaliko continue, au Congola, Mike Mike, na Bandeko, il y a paroisse Oyo, Zaliko recevoir, Bandeko Oyo, Bautaki, na Mayanga, Oyo, Tozali, na Samba, Nengo Bomoni. Ba pesi bienvenue na papa metoko pusana na bandeko ya Mayanga pote toyeba ndenge nini bazali komona retour oyo et to remarquer que bisika nzo tozali koleka oyo bazali ko recevoir ndi bango bazali ko gagner mais na ale paroisse Mayanga a gagner ki samba tokeyi to la Sabino de quoi il s'agit tampoco fragonci parece que vão perder. Não, o jogo sempre é assim. É no fim. O iniciar não é terminar. Qual é a sua impressão na chegada do papá, no discurso, na inauguração desse templo também? Na verdade, todos nós ficamos entusiasmados, muito alegre, muita emoção para receber o nosso Deus condignamente. Esse é o nosso dever e ética de manguista. E no caso desse balaio, qual é a sua impressão? Bom, a impressão, vamos ver no fim quem vai ganhar.
é bom trabalho para o bem do futuro da nossa igreja. Tem um pouco medo, não? Não temos medo, o trabalho sempre é assim. Não temos medo, Mayanga sempre está firme. Obrigado. Sim, vossa impressão nesse balaio no regresso, porque estamos a ver que o samba está a dominar. Você está muito fraco hoje, né? Não, não estamos fracos, não. É assim, esse é próprio do trabalho. Estamos a aguardar que saia o próximo resultado, depois vamos saber se podemos ou não perder. Vamos conseguir trabalhar até onde pudermos. Na verdade, há uma coisa que quem recebe está em casa e outra coisa, pode dar diferença. Mas nós estamos firmes a fazer alguma coisa e dar resposta a samba. Na mensagem do papá, ele tem muito respeito nesse município do Mayanga e do samba, porque a construção, o caminho, ele falou muitas coisas. Falou sim muita coisa, o papá tem que agradecer, porque nós na verdade estamos a fazer alguma coisa em prol do desenvolvimento da nossa igreja, segundo as orientações do nosso pai. Nós temos que construir aquilo que é nosso, conforme diz o ditado, o que nos pertence deve ser construído por nós próprios. Sim. Podemos dizer que 11 anos que papai estava fora, a igreja ficou muito atrás. Nós tivemos uma queda de verdade, chama-se queda de verdade, porque em 11 anos o papai devia fazer coisas maiores. Mas 11 anos ausente, nós ficamos, apanhamos uma retaguarda no trabalho, no desenvolvimento da igreja. Mas vamos recuperar com a presença do papai sem problemas. O nome é? Papai Manuel Guitux. Muito obrigado. Muito obrigado, sim. Tu muinivô? Mayanga wena fioti ekiadi kadi mudia tuzulakina kadi kuna kala kuna kwa beno lwa kale ngolo mebubu sura. Mas nós não temos medo, vamos ganhar, vamos lutar para nós ganhar. Na casa dele? Na casa dele, nós vamos lhe bater. Aí não acabou. Mama presidente, beno lukunanga kizunga kia Mayanga, bundes do muinivô, moeda fraqueza yena. Ah, katunia fraqueza com papa. Tu na kaka ngui. Kariye tu asema yanga ngola ka zuyumanga ko. Nke diambu dia mfunu lulu ndiri muna mvovu wa papa. Kariye andu mwini zinzo. Uwele kuna mayanga pe mwini zinzo. Minu sepi ya beno musala luena. Musala tu na muna mvovu wa papa. Miutaku tu hana ngolo tutusa. Dile kariye andi une muwele mietu miya wonso. Yuvufu kietu kuyandi kaka kinina. Kaku mutu mwonga kukalamo yandi kata vididi. Tuzuri le manisa mama. Papa qui n'a qu'à Vaïga, Wakala 11 ans, il y a carré d'un passé, retard y a une petite bonde de bagiri. Boubou. Papa qui n'a qu'à Vaïga, il y a un coït soumenu, il y a tout coutu satan, il y a tout mani, samuni lumbukina. Quand si waouman angisa papa, il y a tout coula, en kaka kalakanga, maman singa singa mihulu tabuka, wounu kiki tu kuminiato, tu mona koutu papa koutu, tu mona, koutu zola ko papa ta konda ko mona moni lumbu, tu zola ta mona kaki lumbu ya koutu koha kaka katu nikila kaka ta diaka kata yukota kaka. Ziyeta kata ziyeta mumbanza luanda. Nkia mabanza mena yenu munu ziyeto lozina za papa za katava. Munu ziyeto lozina kutu ziyeta papa yetu mabanza metu mambote. Kadifoka kwa ziyeta la kushinga mina miakanga satana kwa meleliza tabu koko. Kansi muna ziyeto lozandi. Paroki sankaka kayenda kangi satana. Yatu kayenda zitiki munantia. Yatu kayenda si muna chankoku muna chivitadi. Papa mkwenda zangi kena mina singa. Tuna ya kiesa yi Mayanga. Ngolu tunazao yankembo yi Mayanga lolo. Hey, Mayanga e tipo do Real Barça hoje. É Barça, Real, o que é que está a acontecer aqui? Por que você está a perder? Não, a estratégia, a situação está bem controlada. Mayanga é um município com muita estratégia. Apesar de eles estarem em casa, mas vão mesmo cair. Como o jogo está a aparecer? Você, na primeira dia, ganhou? Sim, aqui o que está a contar mais é o fator casa. Estamos a ver alguns municípios que estão a receber, estão a ter aquele impulso de ganhar. Mas nós vamos contrariar isso. Temos plena certeza que vamos contar. Não vamos fazer nenhum empate para ir numa terceira volta. Vamos dizer, é uma vergonha se você perde hoje. Sim, mas não vamos perder. É verdade. É verdade. Muito obrigado. Teu nome? Noel. Vamos ganhar. Mas estamos a ver, na ida você ganhaste, mas agora como? Não, Deus vai fazer maravilha, tudo vai passar bem. Tudo vai passar bem, vamos ganhar. Tá. Agora, até pensar que você tem um pouco medo. Na ida, você estava na vossa casa, está fazendo assim. Agora, está bravo. Não temos medo. Não temos medo. O pronóstico é como? Vai ganhar ou como? Vamos ganhar, sim. Temos a confiança que vamos ganhar.
Vem muita gente? Veio, vem muita gente, conforme estão a ver, vem muita gente. Não tem medo, né? Não, não. A Maianga nunca teve medo. A Maianga nunca teve medo, porque esses foram criados na Maianga. São filhos da Maianga. Sim, nós somos as mães deles. Não temos medo. Tá bom. Ok. Muito obrigado. Tá, tá bom também. Porque você está na vossa casa, mas agora o que é o jogo? Esse é Real contra Barça, o quê? Esse aqui é Real Madrid, aqui é Cristiano Ronaldo. Nós viemos aqui à nossa casa. Vamos pisar a Maianga na nossa casa, mandamos nós. Estamos muito satisfeitos com a vinda do nosso pai aqui, nosso Deus, Papá Paulo, que solo quer. Cuidado, porque é vergonha se você perde. A primeira pessoa que vai perder, cuidado, receber é você. Pai, fica descansado. Nós estamos com todas as armadilhas do mundo. A Maianga não passa aqui vivo. Muito bem. Obrigado. Pá, com Maianga. Samba aqui. Que esse Maianga, tu não é que é o Cadê? Salo que está sala cedeto, salo que mosque é um bote, que é um funo. Salo que está de vô, o te sussumo na minquiquisi, muna luquiquilu. Muna songa oito lenda salanga saluketa tanzambi. Yempe muna vana ngolo ya kikese ya shansi ya malau kwa nkango. Ya ironda ya nzole ya papa kativanga. Uyanti kelo kuna Maianga wa wizidi kusamba. Savo bonso luta muena nkango samba kiese kibeni bene kia muna mona sedieto kunu nzwenzambi ya ipapa be yitu kidi esalu kina bana wa samba basadi de salu kimosi kia mfunu kia mbote fulupa kia mfunu idi na kiese Maianga tunakiau betu ba bonso nutuka papa ya betu kadi salu musalma kina muna salma salu kimosi kia mbote betu ba bonso nukiese tunakiau vuvu kaka tunakiau vota tanzami sika basadi sa kirimana ba mani sabi salbi ya wonso nipa fulukiaki mpasi vo kiese kelunga na kadi papa ya andi vo mana masidi andi kibweni sika talamao tuka nzo ina batungi nzo masi ya fioti kansi ya mbote papa tomo na yanga lala kibweni idina konsumu tuno salanga zeye ntata kasarilanga vuvu tunakiau vota wonso ba kivene muna salu ketata simoni kimbangu papa Simon Kimbango sika basambla sika bavana mana onso no mana nkinzi mana bawo mpasi vo saluketu betu babonso no kienda ka kuna ntwala mana ntomo sona de bondre tata Simon Kimbango mana saluke onso no makisa kiso sanga tu mwini vo afki ya onso ni tela mane nkinzi mana ulta kontina ka dilu ulta lana pedia ka papa bena ba onso no Louise ri Betu kuna kimvuka kama mama mwilu tuizidi muda muda landa sedeto kadi mama mwilu yandwa simba di bundu wasale bana bandi papa dialungana papa diangenda wao betu sedeto votele mena tufetu kun landa kadi papa mfumalongu yandi vo papa polo ngeye simba ba mama imvuka kama mama nsijiri kwa fana mako emoku idina betu vo papa vai kili tufeti landa konsu diamda papa kazola sal betu tufeti kala fana ndambu kadi betu tulanda nga ntamiza mama mwilu muna salu kina kasala muna sakrifisi na za onso nuka vanga watu songa wetu lenda sali salu ketata Simon Kimbango idina katulendi yambula kufo papa wele kana kia paroga kana kia fulu betu ba mama tuvuende yempe landi la kaka nkinzi ya mama mwilu idi na kiese peki na kaka idi na tutalandi le sedia tumpase vo tuende kunyangri kini kaka ntangwa za onsono Kulu vuvu le mama yandi gatu zole le manisa mpasi zina za mwana mama mwilu uno dibundu bweki dienina kadi tu mwinfo batekolo baka kwa mama mwilu kuna kukena mama mwilu nkia mpina mabanza mina yenu beno nkia diambu dina yenu kadi mama mwilu wakangwa wadie makaya au malosa mabigisi ya makaya au mpasi zina zaka muna unu di bundu di kitu kiri kisakana nu kanele fo papa kuku kata nuana beno nkia mabanza mina yenu kwa alfu mpasi zina zaka muna mbae tuka lumu kiki mutepa batikolo ok mabanza metu muna mana maonso meti muna kama katiko di bundu nsatu zetu fo masemetu bafete vutuka buna baba sisi la kwa masemao bakala bonso mika miyankombo miyambua bakala bosu mika miyambua baleki la kumosi basika muna kumosi bavovi la kumosi bavangila maonso na muna mkumbo tata Simon Kimbango kadi menga matata Simon Kimbango papa Simon Kimbango vuidi ntu vuidi mavembu vuidi nitu vuidi malu wawu nitu tata Simon Kimbango ifeti vutu kabuna ya kadi la kadi wawu tutamona vo banka kabakatu kidi disonga la bonso papa Simon Kimbango batakabula ndambu ndambu
banana baque de disso, banana baque de noa, banana baque de coco, banana baque de culo, cansa de tuba mama nsa tuzete bisambo tu lomba ngantango za onson. Timo na discurso de mama muilo dia 27 de abril, tu lomba levo mama muilo ka tu vovila ngantango za onson ku papa Simon Kimbangu, kirimana ka kota mna ntima papa kiangani, ka bo kila banana ba ba onsono, lomba kumosi ba vuanda, ba mokana, ba vutosa, di bundu bonsono ba basisi lakadi, kintuadi. Kintuadi ke bantu bangindu mosi babutanga mutu miyazola. Idina, beto, satuzeti vo ba papa bafeti wizana kaka bafeti kala fulu ki mosi mpasi vo basonga mbandu munza ya mvimba. Kadi beto mudibundu tiyantikili zola. Idina zola kuna kufeti monika munza ya mvimba. Ivuvu kina tunakia avo. Enjur, ba papa siba wizana, siba kutana kwa u, siba kayesena, yempe, muma osu makota mudibundu sima manisa kwandi muna lendu ya guseke tata Simon Kimbangu. Tutondele mama. Mutamu mtu kiambote, lutu sila lemfu tuzilubwana muyambila luena. Nkima banza mina yenu huyu, segunda vej, papa katazi yeta mbanza luanda. Yandu fufele mumamu matadu. Talabu dibundu, esalaki salo. Nkima banza mina yenu, segunda vej, katazi yeta. Bonjour, je suis venu à la maison de la Zambi. Je suis venu à la maison de la Zambi. Oh, peut-être, peut-être. Je suis venu à la de la Zambi. Pourquoi je suis venu à la Zambi? Zambi, quand tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Je suis venu à la maison de la Zambi. Je suis venu à la maison de la Zambi. Je suis venu à la maison. Diao mabandu maka kameneko nanga musevo bis viaje mon supilage resultat mon supilage tusonga ngavo mukwende twena teu twa tukutvana ngindu pacho mukwende twena kani mmoni tina kulite kwenda kana kana fati mona vopo kombo tite kwenda fati mona ya program ya Tanzami katune ngindza ka katune ya kies kani sinu Tanzami tite lunga na mubet. Votre terre de patrimoine, ou tu pangu de bundo. Papa yandu vo tu fati ma tome sadiaka, diambu di na funu di vuiria. Songa si diambu. Diambu di ngan. Diambu di terre di diambu di terre di ntungulu. Me di bundri ya di kilo mandala la. Mune ma vata te wa mandala la mena. Kanzi papa kaiisa ale tu ati di nsapa. Kanzi papa visa mi papa te mona vo. Wow kan sapa diaka ko. Nanga nivo ifeti soba wao. Nivo ifeti soba. Idiavo kavenu kandi ambu dempaziku. Tunapa yevuvo, ya yandi tunayandi bafa. Ye vijo ya papa. Ndewe di bondu soba ifeti soba. Ya mulo tuti ala yandi wana ye vizyo. Mambo makuwa mena yandi papa. Meku nego yandi malunga. Kari vwete, kari vwete nzako kakandi. Lendo yu wizi muna yandu. Kutile ni kuntangile kumena mena yandu. Kari nzami katangulu wangu, ailendu kenzami, kilendu netangu. Ngazi vwa kimamu mena ya nzami. Nzami, muna ya maonsu malunga. Muna kini tukiandi tuzeevo, buwabu tutavisa, nki papa mfuwa mbanza kama mfiti sila mufatadidi kadi, vuka buwabu konga mpasi fiyoti mbanza luanda, uvu mti ya Angola, umu dipundu ya Gerald. Mete vovora de gala, vou com o Gonzalo, vou dar para Zara. Guridia muito mamã, papá fuma banda, filho de Moana, mas se bangolo te vundi de macondo, te vundi de matondo, te vundi de matondo. Salmo Monica Kena, é de bom para mudar teria na, mesmo vou com me, não é com Angola, caso queira coenda, estamos a mandar gol para coenda, trua quatro famo, coenda tala, coenda vovó, coenda vanga, programa coenda. Lomba ediri kusungili nitu bagidi. Yempe mwana telefono. Kwa putu diachi mwana mvula kumi ya mosi a distance. I resultado yao yae. Tutondele. Tutondele muda mwana.
899 000. 899 000. Eu vendi praticamente 900. Até 100, é 1 milhão não chegamos. Maianga não é normal isso. Casa.
Mariana va gagner. Samba tenu là où nous sommes. Si papa Moussala na bino ya passi oyo bomune la bana batwa mon longo passi, quelles sont vos impressions papa? Miso na bino za komona ya solo nazane sengo mingi parce que batongo ka to sala kana bango bango oyo mais motivation za ya sika ade batonyo so bazui makani sege Moussala na fwesila tozana nyongo foto la ksa munene ya batata na biso a partir a evro to ko sala parce que to sala yango pona bango. Oui, mais papa, Mbela na bino ba yokiango, mais c'est curieux de voir des gens qui viennent donner beaucoup d'argent comme ça et ils sont enthousiasmés bazana esengo. C'est quand même étrange dans ce selon on a le papa Thompson, bazo pesa mon même bazana esengo. C'est comme yango na particularité à papa Simon Kimbangu. Toko comprendre on te na nzoto. Voilà. Kimbangi c'est nion sozande ngwana. Yango na esengo na biso. Il est prêt à lâcher tout. Voilà, voilà. Et lobby a kozwa. C'est ça qui est plus important. Dans les lits, que lobby par rapport. Et pour nous aussi, les Oyo Bazo Yamba, Bangout Bazo gagné. Surprise, vous allez na Oyo Bako perdre pour une première fois. Vous allez presque match à Nini. Yangwanande Tozozela. Celui qui a bon et mon ami. Une grande première. Et vous allez une première, donc Tozali Kozel. Voilà, merci beaucoup. Voilà, les lots aussi ici, bon moni papa à Pessibiano, Bandeko Bazali, ba memi particularité et à l'église Kimbangis, Ndenge papa Ocho Leblango. Dans le reportage, vous allez compléter à papa Dutch, na papa Thompson, musique et Betty, papa a gagné copé sa bandini, mbote, copé sa bandini. Ciao. Semeur. Quand je passe, je repasse, je vois qu'est-ce que j'ai semé, produit des fruits. La vérité, écoutez, Kalabele, la vérité. Les mensonges resteront toujours les mensonges. Tazaré Kokende, qui vivra, verra.